A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic oc, dongh wuov ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv, bun mbuo hoqc taux Giduc mienh nyei hmuangv doic se zuqc hnangv haaix nor zoux. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux kuv auv fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyungc nyei, mv baac corc mv gaengh dorng. Aav dangh mbuo oix borqv taux dorng mingh orqc liuz. Mv baac dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac, Janx-Kaeqv gorngv zong. Zong naaic mbuo gorngv douh zong lo haaix, mv baac mbuo gorngv taux douh zong naaic, mbuo gorngv zong se dongh wuov joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Cuotv seix gengh haih cuotv duqv horpc, cuotv duqv horpc cingx daaih duqv meih. Caux yie mbuo dorng jienv jaax, zoux mienh se yie maaih njang-laangc ndorm zinh nziouv muonc yie gengh buangh ei. Dorng jaax gengh haih dorng duqv horpc, yie buangv hnyouv a'hneiv longx meih, bun yie za'gengh baengh orn, yaac bun yie yietc liuz hnamv meih, meih hiuv nyei fai? Yie gengh gorngv zaqc. Ih zanc mbuo dorng jienv jaax, gu'nguaaz mbuo yaac maaih aqv, yaac maaih gong, mbuo yaac maaih zinh nyaanh. Mingh taux haaix yaac duqv meih nitv fatv yiem yie hnyouv hnamv, hnamv meih ganh hnangv. Tin-Hungh gengh se zeiz duqv horpc, zeiz maiv dorngc, zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douc, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. dorngx zeiz meih puix yie. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, tov Ziouv tengx mbuo yietc seix njang-laangc haih zoux i hmuangv yiem ih hnoi jiex mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Jiex daaih mbuo duqv gorngv jiex camv nyungc nyei oc. Ziangh horngh nyei m'sieqv dorn mbuo gorngv jiex daaih maaih biaa nyungc. Se da'yietv gorngv taux nqox bungx hnyouv duqv nyei m'sieqv dorn, bungx hnyouv zinh nyaanh, bungx hnyouv taux ninh mv maaih hieh hnyouv, bungx hnyouv taux ninh zorng-zuqv nyei jauv, longc zinh nyaanh nyei jauv, maaiz ga'naaiv nyei jauv, zipv kaeqv nyei jauv, fioux dorngx cing-nzengc nyei jauv, aengx caux jienv mv mangc piex mbuo ganh nyei nqox. Mv gunv nqox gorngv taux haaix nyungc bun mbuo muangx, mbuo a'hneiv muangx. Da'nyeic nyungc gorngv taux gorngv ninh yietc liuz zoux longx, ninh mv zoux doqc fai zoux hoic ninh nyei nqox. Da'faam mbuo gorngv taux ninh buangv hnyouv buangv eix nyei longc ninh nyei qaqv zoux gong. Ninh zoux a'hneiv nyei zoux se weic zuqc ninh maaih Giduc zoux ninh nyei Njoux Ziouv. Liuz ninh liuc leiz fu-sux ninh m'jangc dorn, ninh mangc jienv Giduc zoux, weic naaiv ninh haiz mv kouv. Liuz mv dauh auv ninh lungh ndorm jiez sin nziouv nyei daaih, mbenc nyanc mbenc hopv, mbenc ziangx zuov jienv hmuangv doic jiez sin daaih ziouc maaih nyanc aqv. Ninh yaac benx guai haic nyei m'sieqv dorn, guai taux saeng-eix nyei jauv, guai taux liuc leiz hmuangv doic nyei jauv, guai taux gong-bou nyei jauv, guai taux taaih ninh nyei nqox nyei jauv. Yie gorngv taux guai oc, jiex daaih nzunc mbuo gorngv taux norm dorngx. Mbuo mienh nyei gouv nor, ninh maaih nzengc-nzengc maaih wuov nqox-hngongx, nqox-lueic. Hnamv daaih nqox-hngongx nor mbuo dauh dauh zungv gorngv yaac haiz jiex nyei. Mv baac maaih camv dauh nziex mv haiz fai mv jangx taux. Nor gorngv taux nqox-hngongx naaic dongh wuov, nor gorngv dauh nqox naaic ninh maiv nangc hnangv mienh nor nzang mbu'ziex, se mv zeiz gorngv butv ndin lorqc. Mv baac ninh ganh hnangv jangx ndonc diqv dien nyei fai mv nangc hiuv haaix nyungc mbu'ziex. Mienh gorngv ninh nyei auv yungz liuz gu'nguaaz yiem hlaax nyei ziangh hoc naaic mv haih mingh haaix oc. Mbuo daaih loz-hnoi mienh naaic, m'sieqv dorn longc nyei ga'naaiv yaac mv maaih, mbuo gengh zueiz jienv biauv, guaaih saaiv la'haaix ndui ndui damh damh jienv dongh mbuo ga'naaiv la'hopv njiec nyei dorngx. Mbuo daaih zueiz jienv gu'don yiem jienv biauv gen, mv jiez sin yaac mv mingh haaix. Ninh nqox oix zuqc zouv hnaangx bun ninh nyanc. Liuz nor, ninh cuotv ndau laangz mingh nziaauc aeqv, mienh ziang naaic hnangv jangx da'eix gorngv a'nziaauc fai gorngv haeqv deix ninh. Mbuo mienh naaiv benx gorngv a'nziaauc nyei waac hnangv lorqc hnamv daaih. Mienh gorngv mbuox ninh gorngv, Meih mbungh longx oc. M'sieqv dorn naaic yungz liuz gu'nguaaz ciouv haic oc. Gorngv meih zoux mv horpc nor ninh haih ngaatc nyei nor. Mienh hnangv nor gorngv hnangv ninh yaac za'gengh hnangv nor sienx. Yaac dorh jienv hnoi ninh taux biauv daaih zouv zuoqc hnaangx. Ninh ziouc maiv doic ninh nyei auv haih ngaatc ninh aqv. Ninh ziouc zorqv hnaangx-zeih ndaauv nyei daaih hiuc duqv hnaangx daaih liuz yiem go nyei cunv ninh bun ninh auv nyanc oc. Ninh auv cuotv buatc ninh nqox hnangv naaic zoux, ninh auv ziouc kuh jatv haic, ziouc njiec njiec nyei jatv ninh. Ninh yietv buatc ninh auv yietv njiec hnangv, ninh buatc nyaah zaengh deix dangh cuotv hnangv ziouc haeqv ninh oc, liemh zeih haeqv zuqc ninh, ninh ziouc huotv m'zung ndo waac hnaangx-zeih daaih za'naaic bangc naaic nqaux ninh auv, zorqv ninh auv mborqv daic mingh. Liuz nzuqc naaiv mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux, za'naaic zorqv waac ziqc njunc jienv aqv, ndaam jienv dorh mingh biopv wuov jiex lomc. Ndaam jienv mingh gau taux ndaamv-jauv aqv, ninh auv ndortv daaih. Ninh zungv hiuv dorh mingh taux jiex lomc aqv, wetv kuotv daaih zorqv m'kuaaiv ziqc biopv jienv. Ninh ziouc daaux nqaang nzuonx aqv. Nzuonx taux ndaamv-jauv, buatc ninh nyei auv nyei sei yiem ndau. Ninh corc mv hiuv duqv gorngv naaic benx ninh nyei auv. Ninh corc hnangv haaix gorngv, Ga'laatc se gorngv yie ganh mborqv auv daic hnangv naaiv, naaiv mv baac maaih mienh mborqv ninh mbuo auv daic nyei niaa, zungv dorh mingh biopv guangc jienv naaiv hnangv. Naaiv se mienh gorngv daaih benx haaix jangx benx a'nziaauc nyei sic mv baac haiz hniev nyei oc, weic zuqc ninh benx gorngv taux mienh maengc nyei sic mingh nyei aqv. Naaiv mbuo gorngv taux nqox-hngongx, se mv guai aqv, dauh nqox naaiv. Hnamv daaih benx gouv duqv oc, mv dungx za'gengh maaih zien nyei, mv oix bun mbuo mienh za'gengh maaih naaiv nyungc mienh oc. Mv zeiz hnangv naaic nor, dangh mv horpc zuqc guangc maengc yaac guangc maengc mingh, za'gengh zorqv mv nzuonx daaih. Liuz nor nqox lueic nor zuov dieh nzunc mbuo, haaix zanc mbuo daaih maanc gorngv aqv, ih hnoi mbuo mv gorngv aqv. M'sieqv dorn oix zuqc guai, mv zeiz guai daaih guaix, guai daaih nzangc nziepv, guai daaih liuc leiz hmuangv doic duqv, guai daaih haih mangc sic, haih samx sic, haih zoux gong, haih zoux mienh. Naaiv se guai, guai duqv horpc leiz, guai duqv zingc leiz nyei wuov nyungc wuov. Mv dauh m'sieqv dorn benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, ninh se benx guai nyei m'sieqv dorn. Aengx da'luoqc nyungc dongh mv dauh m'sieqv dorn se benx ndau wuov hnyouv jangv nyei mienh. Ninh maaih hnyouv jangv nzie taux mienh jomc mienh. Ninh mbuo gorngv norm ziangh hoc, norm nziex za'gengh maaih mienh jomc mienh dongh wuov mv maaih nyanc mv maaih hopv nyei mienh. Ninh za'gengh mangc taux deix mienh liuz nzie taux ninh mbuo. Taux mbuo nyei seix ni, za'gengh jomc nyei mienh yaac maaih. Se gorngv mbuo samx mangc mbuo ziouc buatc gorngv ga'naanh nyei mienh maaih camv nyei. Mv baac ih hnoi nyei mienh fai ih jaax nyei mienh, mbuo nyei jomc naaic mangc mv nangc hiuv, weic zuqc mbuo nyei zorng-zuqv naaic mienh mangc mv buatc gorngv mbuo maaih mv maaih. Ziex nyungc mbuo mv maaih, mv baac lui-houx ninh maaih zuqv nyei nyuoqc. Maaih deix mv zeiz mbuo ganh lorz daaih, mienh bun daaih. Zuqv jienv lui-houx daaih buatc nzueic nyei, siang nyei, mangc ga'nyiec nor mv hiuv aqv. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, hnyouv sie naaic mienh mangc mv buatc, heuc mbuo nyanc beuv hnaangx. Hnangv mbuo gorngv oix nzaaux hmien nor, nzaaux hmien mv nzaaux naaic mienh mangc duqv buatc, mienh hiuv nyei. Mv baac hnyouv sie mv maaih haaix dauh mangc duqv buatc, oix zuqc nyanc beuv. Mbuo mienh jomc mienh naaic ih jaax hnoi mv hnangv zinh ndaangc nor, ga'naanh gau, lui-houx yaac siangx mv maaih zuqv. Ih zanc naaiv ndongc haaix ga'naanh zorqv mv cuotv aqv, mv maaih daaih longc aqv. Mv baac mienh mangc mbuo daaih buatc mv maaih haaix nyungc, daaih buatc haaix jangx longx nyei, mv caa zuqc haaix nyungc nor. Liuz mbuo cuotv liuz maaih hnyouv korv-lienh gauh ga'naanh mbuo nyei mienh, haaix nyungc mbuo tengx duqv ninh mbuo, mbuo oix zuqc tengx. Mv dungx zoux njapv yaac mv dungx nzaeng. Weic zuqc Ging-Sou gorngv da'faanh mv zoux njapv nyei mienh bun mienh jomc mienh naaic dorngx bun Tin-Hungh. Taux dieh hnoi, taux ziangh hoc Ziouv ganh aengx oix winh bun meih. Aengx maaih yietc nyungc dongh jomc kouv ga'naanh se, jomc kouv ga'naanh se mv zeiz mbuo mv seix fai mbuo nyei sin zaangc, mv baac benx mbuo nyei lingh wuonh, ziex dauh mienh nyei lingh wuonh, jomc kouv ga'naanh, dongh mv nyungc mienh mv baac qiemx zuqc mbuo mingh tengx ninh. Hnangv naaic dongh naaiv dauh m'sieqv dorn ninh za'gengh maaih hnyouv samx yaac mangc taux mv deix mienh, liuz ninh yaac za'gengh maaih buonc tengx jienv mv deix ga'naanh nyei mienh. Ninh mv zeiz daan mangc mbuo ganh nyei hmuangv doic, tengx mbuo nyei m'jangc dorn goux mangc fu'jueiv, goux mangc ninh m'sieqv bou, zoux saeng-eix, aengx taaih ninh nyei m'jangc dorn, weic zuqc Ging-Sou gorngv taux yiem wuov domh zingh gaengh laatc naaic, yietc zungv nyei mienh gox mienh hiuv duqv ninh nyei nqox, bun cing gorngv dauh m'sieqv dorn za'gengh hiuv duqv leiz taaih ninh m'jangc dorn. Liuz, mv dauh m'sieqv dorn, ninh za'gengh haih beu yaac za'gengh haih tengx ninh nqox zaangv mengh dauh. Haih zaangv mengh dauh nyei se mienh taaih mbuo nyei nqox, mienh a'hneiv, mienh yaac gamh nziex. Mv baac se gorngv mbuo zoux bun mienh hiuv duqv mbuo nyei nqox waaic wuov dauh mienh nor, mingh taux haaix mienh yaac mangc piex. Mbuo nyei nqox longx ciouv yaac yiem mbuo nyei nzuih cuotv. Se gorngv mbuo dorh ninh mingh daanh bun mienh muangx, dorh ninh mingh zunh bun mienh muangx, mienh haiz, mienh daaih laaic zoux hnangv naaic. Da'faanh meih mv taaih, meih mangc faix, meih gorngv cuotv mingh, laangz zaangc mienh yaac gan jienv meih mangc faix. Ziex dauh m'jangc dorn maaih banh zeic, maaih cong-mengh, haih zoux ziex nyungc nyei. Mv baac laaix ninh ganh nyei auv dorh ninh mingh zunh gau, ziang naaic mv zic haaix nyungc zinh aqv. Ziang naaic buatc benx yietc dauh dongh wuov zaanc nyei mienh. Zoux bun ong-daa maa diev yaac mangc piex, zoux bun juangc laangz nyei mienh yaac mangc piex. Weic zuqc ninh haaix zanc yaac dorh ninh nqox mingh gorngv jienv. Hnangv nor naaiv, mienh yaac hiuv duqv ninh nqox nyei, mv baac hiuv duqv mv benx wuov bung ndau. I nyungc mengh dongh mbuo m'sieqv dorn haih tengx zunh nyei se kuv mengh dauh, bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo nyei m'jangc dorn mv baac haih zoux hnyouv nyungc nyei. Aengx maaih nyungc mengh dauh se mbuo zunh mbuox mienh hiuv duqv gorngv nyei m'jangc dorn naaic lueic, nyei m'jangc dorn naaic mv maaih banh zeic, haaix nyungc yaac kungx bangc yie hnangv. Yiem yaac daaih yiem nyei dorngx, nyanc yaac nyanc nyei hnaangx, haaix nyungc yaac ziouc yie. Mv maaih yie nor ninh kouv aqv. Mv maaih yie nor ninh daic ziangx. Naaiv se mbuo douc nyei i bung. Liuz mbuo mangc gaax mbuo nyei nqox duqv haaix bung. Meih tengx ninh douc haaix bung nyei mengh, ninh daaih duqv wuov bung nyei mengh. Mv dauh m'sieqv dorn fai nyungc m'sieqv dorn, ninh maaih yietc nyungc dongh jienv haic nyei se ninh benx taaih yaac gamh nziex Ziouv nyei mienh. Mbuo mienh naaic da'faanh taaih Ziouv, gamh nziex Ziouv nor, mbuo caux mienh naaic mbuo yaac haih taaih yaac haih gamh nziex. Mv nyungc gamh nziex se gorngv, mv zeiz gorngv taux ndau waac gamh nziex gorx-youz gorx wuov nyungc gamh nziex. Ninh benx taaih nyei wuov nyungc gamh nziex. Mv nyungc gamh nziex naaiv longx nyei, weic zuqc mbuo taaih Ziouv, hnamv Ziouv, liuz ziouc bun mbuo nyei maengc ziang naaic yiem daaih puix Ziouv yaac ceix duqv zuqc mienh. Mienh jienv gorngv taux m'dauh m'sieqv dorn, mienh yaac oix ceng Tin-Hungh, mienh yaac oix ceng ninh nyei nqox, a'hneiv ninh nyei fu'jueiv. Maa haih zoux domh mienh, laangz zaangc nyei mienh mv mangc piex mbuo nyei fu'jueiv, yaac mv gorngv doqc ninh mbuo. Mbuo nyei nqox yaac duqv kuv mengh, weic zuqc m'sieqv dorn haih zoux mienh, haih zoux auv. Maaih deix m'jangc dorn zungv lueic mv zoux haaix nyungc, mv baac auv jienh nyei zoux jienv mingh. Ninh mbuo yaac haih juangc jienv yiem, yiem taux gox. Mengh dauh mv maaih haaix dauh zoux ninh nyei, weic zuqc auv mv dorh ninh mingh gorngv bun mienh muangx, zoux bun ninh mbuo haih juangc jienv yiem taux muotv seix. Naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv haaix nyungc horpc zuqc gorngv, haaix nyungc maiv horpc zuqc gorngv. Meih ganh oix zuqc ginv. Nzunc-nzunc meih oix gorngv nyei, meih zuqc ginv mangc gaax, mbuo gorngv haaix nyungc gauh yaauc. Mbuo gorngv nyei tengx duqv zuqc mienh, ceix duqv zuqc mienh nor mbuo gorngv. Mangc daaih gorngv daaih hoic zuqc mienh, zoux bun mienh mv yaauc nor mbuo dingh njiec, mbuo zanv deix waac nor gauh yaauc jiex. Mbuo yie gorngv taux zanv nor, zanv haaix nyungc yaac yaauc nyei orqc. Da'faanh zanv duqv waac yaac yaauc nyei. Zanv duqv waac nor, ziouc mv maaih haaix nyungc waac camv aqv. Hnangv naaic mbuo hoqc nyienz, hoqc zanv, yaac hoqc zatv mbuo ganh. Nyungc-nyungc zungv haih hoqc duqv nyei, mv maaih haaix nyungc hoqc mv haih. Naaiv se yiem mbuo, mbuo bun mbuo nyei nzuih jaaix fai nzuih zaanc, naaiv se yiem mbuo ganh dingc hnyouv, liuz mbuo ganh ginv zoux. Mv zeiz gorngv haaix dauh cuotv seix daaih ziouc benx naaiv nyungc mienh. Ziex nyungc mbuo cuotv seix daaih mv haih, mv baac manc-manc hoqc jienv mingh. Diex hnoi mbuo ziouc yietc nzunc haih nyungc, lauh lauh deix mbuo haih camv nyungc aqv. Mbuo mienh nyei maengc cuotv seix daaih se laamz jienv mingh wuov ndaangc hnangv, mbuo mv haih da'huotv. Mbuo oix zuqc hoqc. Mv maaih haaix nyungc gorngv yietv ndortv ndau daaih, mbuo mienh ziouc haih zoux nzengc, se mv zeiz orqc. Mbuo se benx Ziouv zeix daaih nyei mienh, mbuo yaac maaih Ziouv nyei cong-mengh, mbuo yaac hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mienh muoz-doic aac, ziangh horngh nyei auv fai kuv auv se maaih naaiv deix siec hietc nyungc dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei. Liuz mbuo aengx mangc gaax, Ziouv hatc zoux auv nyei mienh maaih mbu'ziex nyungc, oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih puix duqv benx sienx Ziouv nyei m'sieqv dorn. Ging-Sou zanc-zanc hatc mbuo m'sieqv dorn. Ninh gorngv da'yietv nyungc, oix zuqc nyiemc fai oix zuqc laengz muangx waac Tin-Hungh. Se gorngv mbuo yietv muangx, yietv laengz liuz nor, mbuo ziouc oix ei jienv ninh zoux, zoux nyei nyungc-nyungc mbuo oix taaih ninh. Ging-Sou hatc mbuo muangx mbuo nyei m'jangc dorn hnangv mbuo muangx Tin-Hungh, hnangv mbuo muangx Ziouv Yesu Giduc nor. Weic naaiv se gorngv mbuo funx gorngv Ziouv zoux mbuo nyei m'nqorngv, Ziouv zoux mbuo nyei bieiv, Ziouv zoux mbuo nyei dorh mbuo wuov dauh, mbuo oix zuqc laengz nyunc yaac laengz muangx mbuo nyei m'jangc dorn. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, se gorngv mbuo mv zatv ganh nor, nzunc baav mbuo mv oix muangx, weic zuqc dongh ninh gorngv nyei naaic mbuo yaac hiuv nyei. Ih zanc ninh gorngv nyei naaic mbuo zungv zoux lauh aqv, mv baac ninh kuv jangx daaih gorngv. Haaix jangx mbuo zungv mingh ndaangc mi'aqv, ninh nqa'haav gan jienv daaih, mv baac aengx gorngv muangx nor, nzunc baav mbuo haiz oix daux nqaang dau, oix daux nqaang mbuox ninh haiz gorngv, Yie zoux lauh aqv lorqc, meih kuv jangx hiuv. Yie loc zoux meih mv buatc nor. Mv baac da'faanh oix maaih waac naaiv ninh gorngv mbuo daaih, aeqv, naaiv daaih duqv mi'aqv. Mv dungx ko lo, mv dungx gorngv waac camv aqv. Hnangv mbuo gorngv zanv waac, nyienz jienv nzuih. Hnangv naaic mbuo oix zuqc laengz, mbuo laengz muangx mbuo nyei m'jangc dorn fai mbuo nyei nqox, dongh benx mbuo nyei m'nqorngv, se dorngx mbuo muangx Tin-Hungh. Ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo kungx gorngv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv haic Ziouv, ninh mbuo a'hneiv haic Ziouv. Ninh mbuo oix benx Ziouv nyei bou, oix zoux Ziouv nyei gong, oix fu-sux Ziouv, yietc joux i joux yaac hnamv Ziouv. Mv baac yiem biauv ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo mv biux mengh taux ninh mbuo muangx ninh mbuo nyei nqox. Se gorngv hnangv nor nor bun cing gorngv mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic naaic ninh ganh doix-dekc, ninh ganh mv dongh bung jauv mingh. Haaix jangx gorngv nyei caux zoux nyei naaic ninh domh nzapc nzor wuov. Mv baac gengh zien mbuo oix zuqc bun ninh dongh bung mingh, dongh diuc eix. Mv zeiz hnangv mbuo gorngv nor, hnamv haic Ziouv, yiem leiz-baaix tangh gu'nyuoz nor, daux gaux lormv daax lormv sic sung sapv nyei gorngv daaih za'gengh haaix jangx caux Tin-Hungh naaic longx gau liuz caux hmuangv doic mv maaih haaix nyungc nor. Mv baac aav dangh yietv yiem leiz-baaix tangh nzuonx mingh zoux baac leiz-baaix, mv zuqc buatc benx ganh dauh mienh mi'aqv. Ciouv nyei, gorngv hnyouv nqox mv nangc hiuv fai mv bieqc hnyouv, donx dangh maiv ei ninh oix wuov nor, za'gengh buatc ninh maanh nyei, zoux daaih haaix jangx nqox naaic gengh benx yietc dauh dongh waac mv maaih dorngx bangc duqv zuqc nyei mienh. Haaix jangx nyungc-nyungc ninh gengh nernh haic, ninh hiuv haic, ninh haih haic wuov nyungc mienh wuov, mbuo buatc jiex nyei fai? Ziex dauh m'sieqv dorn gorngv hnamv Ziouv, hnamv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac caux ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo mv zoux bun nqox buatc gorngv ninh mbuo taaih nqox fai muangx nqox. Se gorngv hnangv nor nor, lomh nzoih sienx Ziouv nyei m'jangc dorn mv baac haih laaix mbuo zoux nyei sic nduov ninh mbuo zoux dorngc jauv, nduov ninh mbuo yangh dorngc, fai zoux bun ninh mbuo hnyouv mau, ninh mbuo tuix bouc. Se gorngv meih m'jangc dorn mv gaengh sienx Ziouv ni, ninh buatc meih hnangv nor zoux, meih hnamv daaih tengx duqv zuqc ninh nyei fai? Yie hnamv daaih haeqv zuqc ninh nyei orqc. O, sienx Yesu mienh nyei m'sieqv dorn ndongc naaiv nyei ciouv, ndongc naaiv nyei maanh, ninh gengh gamh nziex haic. Fai dauh baav zungv ndaam jienv mingh gorngv zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei gong, mv baac yiem biauv meih longc maanh leiz gunv jienv meih nyei m'jangc dorn, oix bun m'jangc dorn muangx meih, meih mv oix muangx ninh. Meih caux ninh gorngv waac hnangv buo ndorm fu'jueiv nor, caux ninh gorngv joux-joux waac naaic benx hnangv caux gu'nguaaz gorngv, caux fu'jueiv faix nyei gorngv nor. Hnangv nor nor zoux bun ninh mbuo haiz youx, zoux bun ninh mbuo maiv taaih mbuo sienx Ziouv nyei mienh, zoux bun ninh mbuo mangc piex Ziouv nyei gong-mienh, zoux bun ninh mbuo gorngv, se gorngv meih hnangv nor nor, sueih ninh aqv. Nzunc baav mbuo zoux daaih haaix jangx mbuo cing-nzengc gau, mv bun m'jangc dorn taux fatv. Nzunc baav mbuo zoux daaih mbuo hnamv gau Tin-Hungh, nqemh m'jangc dorn kungx ban fai nanv waac gorngv waac nyei ga'naaiv, lungh muonz hmuangx yaac mv buoz njormh. Mbuo ziouc heuc ninh mbuo mv dungx mangc, mv dungx nanv, daux gaux daaih mangc Ging-Sou, daaih caux jienv yie yietc jauv zoux naaiv zoux wuov. Ziouv heuc mbuo muangx ninh mbuo hnangv, mv zeiz heuc mbuo mingh hnangv nor zunc ninh mbuo zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux daaih haaix jangx mbuo gauh longx ninh mbuo, mv baac mbuo nyei sic zoux daaih ngaengc nyei, zoux bun m'jangc dorn zungv ga'laaic zoux gorngv, se gorngv Ziouv nyei mienh hnangv nor nor, ninh laengz ninh ganh yiem. Ninh mbuo ziouc maaih gorngv waac-baamz waac-ziqv camv nyei. Ziex dauh mienh juangc jienv yiem yiem, yiem mv muotv, za'naaic mingh mi'aqv. Naaiv se gorngv mbuo mingh zaah taux ninh mbuo nyei gorn ndo nyei dorngx nor, ninh mbuo maaih naaiv nyungc jauv, dongh waac da'gangx zoux, zoux bun m'jangc dorn mv mbuoqc. M'jangc dorn naaic mv gunv ninh ndongc haaix suonc, buatc ninh haaix jangx mv maaih haaix nyungc ga'qiex guaix, haaix jangx ninh longx nzengc, haih muangx waac nyei nor, za'gengh hnyouv yaac njei mv njiec wuov. Mv baac jangx jienv oc, sieqv dorn mienh aac, m'jangc dorn naaic longx ciouv, guai camv guai zoqc, cong-mengh hlang ndongc haaix, aiv ndongc haaix, zong baan ndongc haaix. Ninh mbuo daaih maaih waac Ziouv zeix daaih bun ninh benx bieiv wuov norm eix leiz. Meih mv haih mingh mangc piex ninh. Meih mv haih mingh nuqv mbuox ninh gorngv meih oix zuqc zoux naaiv, meih mv dungx zoux wuov, meih oix zuqc hnangv naaiv, liuz meih oix zuqc hnangv wuov. Ninh mbuo mv mbuoqc. Se gorngv mbuo za'gengh benx kuv nyungc zeiv nor, taux ziangh hoc yie zoux baamz nyei jauv, yie bueix yie daaih bueix aqv. Mv zuqc mingh aapv ninh mbuo. Yie ndaamv taux ziangh hoc jiez sin yie daaih jiez sin mingh zoux nyei mi'aqv. Mv zuqc aengx baeng jienv ninh mbuo caux jienv mbuo yietc jauv jiez sin daaih. Meih doqc Ging-Sou meih gunv doqc meih nyei. Meih mv haih mingh ciev jienv ninh daaih caux meih doqc. Meih oix daux gaux, meih gunv daux gaux, mv baac mv dungx mingh ndanc zuqc ninh, la'nyauv zuqc ninh. Meih zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, mv baac meih mv dungx zoux daaih hnangv benx yietc norm la'bieiv mingh gangx zuqc mienh, mingh torngv zuqc mienh nyei jauv, zoux bun mienh ndiqv zuqc ndorpc. Se gorngv mbuo mv faix fim nor, doix baav mienh aah, yiem biauv auv zoux daaih haaix jangx hnamv Ziouv nyei, yiem wuic yiem la'baaix taangh haaix jangx mv dauh mienh naaiv hnamv gorx Ziouv. Mv baac weic haaix diuc ninh mbuo nyei hmuangv doic zoux haaix nyungc ninh mbuo i hmuangv hnangv nor, aav dangh haiz maaih waac, dangh haiz nzaeng jaax, dangh yietc dauh yietc norm hmien, fu'jueiv yaac buatc yiem deix yiem mv orn, nqox yaac buatc kouv. Weic haaix diuc nqox mv caux ninh dongh hnyouv daaih zoux leiz-baaix? Weic haaix diuc nqox mv caux ninh daaih bieqc wuic? Weic haaix diuc nqox maiv oix mingh i hmuangv nyei wuic ni? Mbuo zuqc mangc longx oc. Dauh baav mienh, mbuo ganh zoux domh la'bieiv dangv jienv tin-dorngh nyei gaengh yaac maaih. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn mienh aac, ziex nyungc se gorngv meih mv duqv hoqc daaih, meih mv gaengh hiuv m'jangc dorn gorngv zei deix mv zei deix, meih muangx jienv ninh ndaangc, liuz meih ei mv ei, sienx mv sienx se maanc nqa'haav maanc gorngv, nor hoc meih mv zuqc caux ninh nzaeng. Fai se gorngv meih duqv hoqc, meih hiuv gauh camv, meih zoux Ziouv nyei gong, meih hiuv nyei jauv, meih mv zuqc dorh mingh za'liangx fai gorngv haeqv ninh. Hnangv haaix mbuo nyei gong mbuo daaih zuqc muangx, oix zuqc taaih ninh mbuo, laengz muangx ninh mbuo, taaih ninh mbuo zoux mbuo nyei bieiv, taaih ninh mbuo hnangv mbuo taaih mbuo nyei Ziouv nor. Hnangv nor ninh mbuo gauh mau, ninh mbuo gauh nyunc mbuo gorngv nyei. Mbuo gorngv nyei jauv mbuo mv zeiz zoux duqv ciouv ciouv nyei, henv nyei, gorngv duqv maanh gau, m'jangc mv mbuoqc mbuo. Duqv gorngv m'jangc hnangv, ziex nzunc mbuo m'sieqv mv baac mbuo zungv haiz mbuoqc mv duqv. Hnyouv oix zoux nyei mv baac laaix ninh ba'laqc gorngv duqv ndongc naaic jiex ndaangc mingh nor, yie ziang naaic baac baac ngaengc jienv mv muangx yaac mv ei, hnangv nor yaac maaih nyei. Hnangv naaic mbuo Ziouv hatc njiec bun mbuo zoux auv nyei mienh oix zuqc zoux nyei da'yietv nyungc se oix zuqc laengz muangx, laengz ei mbuo nyei m'jangc dorn oc. Se gorngv mbuo laengz duqv, naaiv yaac benx taaih Ziouv. Mbuo zoux taux bun mbuo nyei m'jangc dorn buatc Giduc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo za'gengh taaih Ziouv, mbuo nyei maengc benx njang, benx nzauv. Mbuo zoux taux mbuo nyei m'jangc dorn dongh mv gaengh sienx Ziouv wuov, zungv siangx hnyouv mau nzuonx daaih lorz Ziouv, zungv siangx guangc jienv ninh loz-jauv nzuonx daaih caux mbuo dongh diuc hnyouv nyei juangc diuc jauv mingh. Zoux taux bun ninh buatc gorngv, nyei auv za'gengh longx, nyei auv za'gengh hnangv nor mv nqemh yie. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc buatc ninh za'gengh taaih yie, muangx yie, zoux taux bun ninh hnyouv mau. Mv zeiz gunv zoux gunv ngaengc. Da'faanh mbuo m'sieqv dorn sienx Ziouv, zoux gau, mbuo nyei nqox gunv zoux gunv ngaengc, gunv zoux gunv ciouv nor, mbuo zuqc mangc aqv, weic haaix diuc ninh hnangv nor. Nzunc baav naaic ninh ciouv ninh ngaengc se weic mbuo zoux nyei jauv caux mbuo gorngv nyei waac zoux bun ninh haaix jangx jaa cuoqv zuqc ninh yaac maaih nyei. Tov Ziouv tengx mbuo m'sieqv dorn mienh bun mbuo guai maaih cong-mengh, hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor caux ninh mbuo gorngv. Mbuo mv zuqc gorngv camv, mv baac hnangv haaix nor hinc mbuo nyei maengc bun ninh mbuo buatc zieqv duqv Ziouv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc liuz ziangh hoc nor, ih hnoi yietc nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz jiex hnoi mbuo manc-manc buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.